too oli üks ilus ilm, missuguseid praegu enam ei ole inimestele alati kättesaadaval. Vanasti elasid inimesed seal. Mõned meie kaugetest esiisadest maitsesid neid ilusaid aegu, nii et neil praegugi hauas sellest hää meel on. Ja seal külmas põrmugi igav ei ole. Sest eksitamata rahu, mis kasvas neis taevani, nende verde püsib seal alles. Aga lapselapsist, kes sellest maapäärsest õnnest ilma jäänud, on neil kahju. Ja tihti videvikul ilmuvad nad tasa oma lapselaste laste kõrva juurde ja sosistavad neile kuuldamatult paar lauset, sest kord olemas olnud õnne taevast, pärast mida löövad kuulajal silmad hiilgama, leegitsema. Veres pakatavad siis isa-isadelt päritud rakukesed ja inimene tunneb endki olevat lähemal sellele ilusale ilmale, kus elasid meie esiisad. Seal oli taevas valge ja alati ilma pilveta. Horisont oli hõbe sinine ja palju lähemal, peaaegu alati kättesaadav. Maal seal õitsesid valged lootuslilled, nagu neid ei ole maailmas. Suured laiad hiigla õilmed, nagu meil majad, ja armastasid alati raputada targalt päed. Armastus ilu ja võluvus, mis voolab välja igast väiksest lillest, hõõgus neist tuhat ja miljoon kordselt. Nii et inimesil nende vahel olnud raske astuda. Vaid lillede õrn sära kandis neid liblikatena paigast paika nende soove järele. Nii oli talvel ja sügisel, kuid suvel oli veel ilusam, sest lilled naeratasid siis sagedamini. Ja nende hääle värin täitis õhku viiuli häälena, mis kajab kuskilt kaugelt ja on vaevalt veel kuulda. Too viiuli hääl hakkas kostma õrnule südameile siis, kui laiad lootuslilled naeratid vastu tõusvalle päikeselle ja kui kullane kiir langes lootuslillede südamesse, nagu igatset tervitus, mille peale ilmusid lillede silmi tuhat värvideta salatuld, mida omakorda nähes naeratas päikene, kuna ta suunurkes ilmus vaevalt nähtavale tükike igavusleina. Nii oli suvel, kuid kevadel oli veel kenam, sest lilled naeratid siis alati ja kõik loodus peituv ilu lehvis seal õhkkonnas, et teha õnnelikuks neid hingi. Ja laulukaja ei kustund, vaid ammulisui kuulasid teda inimesed ja maitsesid hääle mahesust laiad lootusõied. Õhtul, kui viiuli hääled kostsid madalamalt ja udu hakkas tõusma lootuslille õitele neid paitades, ilmusid näkineitsid kuldkroonidega ja nende värisevad hääled sulasid kokku viiuli kaebliku hoigamisega. Ja sügavas rahus kuulas neid mets, silmad pöördud sinisesse taevasse. Säält tõi siis ööbik omad laulud, püüdes neid taevalike hääli viletsalt järele aimata. Et seda ta ei jõua, see kurvastab teda ja kaeblikult unistades kaebab ta kevadööle siin maises maailmas, et ta ei saa väljendada pooligi neist taevast pärit imehäälist, mis helisevad rinnus, kuid mida ei jõua välja ütelda ei inimese ega lauliku suu. Esiisad elasid seal ja nende hinged maitsevad igavest rahu. Kui meie mõnikord eha ehk koidu värvide ekstaasi silmitsedes tunneme eneses salajat tuksatust, siis on see meie isade vere tuikelöök, sest inimeses pole veel surnud viimne ilu ja kauni iva.